Eka igore duka eke nyurugia tito Eline nkonya bantu waito Eka igore duka aseke nyurugia tito Eline nkonya bantu waito Baoneli chumbi na mafuta yetaya Esabuni ne sukari moriwe Baoneli chumbi na mafuta yetaya Esabuni ne sukari moriwe Kumba wantu waito eti wali machieso Bakayanga sike duka Kumba wantu waito eti wali machieso Bakayanga sike duka Na maine kwa kurite duka wase ne sani busa igo rose ti sani busa igo Via sana somos que quiero más ahora cuál es tu cacumba mine te mogondo. Okay. Now as a band leader before we continue as a band leader a band yao bantu nguna ngo chakero mutangani na paka bo mwere rande kyombo kyako bwina ai kara chakera litangani ai kyo kora as a band koro kubundi sini yes band leader yes gazi yana no koliko kotera yes composition yes koliko kotera na gachonga kire gintu ngita kire kubuga okay anya ne lyogiria kabere ai wanta kotera anya ne sor kora bwingo iga gina composition yes na koliko kotera okay ne gazi no ko evereria banda ba minto ne to bwatra ne gazi okay to bwata Gideon Kabinga ko bugia solo Gideon Kabinga okay ne band member to bwata Lawrence Nyandego ko bugia rhythm Lawrence Nyandega Nyandega West Mugirango yes Korugorabo okay na to bwata mumuro ko Shem Joel ko bugia bass and technical ko to konya ari ka to kandanya ne dance to balance le byombo ine gasi yae okay to bwata mumuro ndo ko kwa Kevin Oto joini buango ko bugia keyboard bia sana matera maigaiga twanza ko beka keyboard kenyara to yunga ki comment oju sia so musiki okay to bwate Alex Maka so wenge makayagi makayagi nero ya ukasiri kete kwe yogiria kabere lakini abata malio ngoi chacha nani sana okay na ara sese moya malio okay to bwate Alexander okotero bia sana yogiria kabere Mike Mokuomu ya sana so itabiye meino Mario Gions okay bas ndubwato mu murugo kopro elicho ngerio ntumbato ogotia guri dance bunere okay tubwate Obedisa isaboke koitabiria nere bano gotera lyogiria kabere yes tubwate umwana ko rubosiburi umukamusana gatenga ine dance yaito enyaruka okay koruge tutwa seitari kemera okay tubwate umwana ndokoro kwa Eunice Mokoti Eunice Moke korwa ekerenyari omotenge omokompa okay inere team now abona takonya choke iga ayo moneba kamurankararia kamurankararia kale omumurito gwechikono yes akia korusobo sino moina korumosocha yes twamanyora bwango na ndako bugicikono buya sana yes somo bagetombogo lakini umu anomiyaso kobugikono okay thank you aba bonsipi a band ya ubono eribono ore band leader yes mechanism kikuwa bekire egere ko koraki ko make sure abanta banyorire egente ngeria banyorire ngeria kiro muntu nyorire gintu aguchiraka teba ngayo urabete barabugete exactly nkyo mechanism kyo begete in place anya tali COVID-19 yes na covid kerolende corona ge gototanga no malingo ligitole bigeni yes eko gwata keni kenda go sine nyangi twaye ga style go sina musini go sine 100 go sine 200 tokore kegeni na kiriga katwanyora kiro monto anyora bakawa kiro monto ba certified okay members yaba yes osako ba umero ba bolinga ki sabuzi ali moga ndrete bandi mbiye baate we are very comfortable why singenjo ya kiro monto to como treat bia equally una bana bamukiagara toigota bali muri como balenja yes asekiriga kama okanyora twasanga twins okay ntua mento choose yo gotebanga anye ebirawo bisie kirento iki twabugia ngocha tole online twabugia musiki live. Facebook live YouTube live at the end of the day na bakanyora se omuntu bwanje to musiki bune manyo twajite wanje to musiki channel yeah sure abade yanga ki abana bali babwiri byalia kamba to mele shilingi 500 ko se shilingi 2000 ko se 10 kulingana no kanyara kwao egente ke kartu akanyole to gesanga buya kero omuntu kwaranga ki arombi yatole igo aseboniga ikine kitoko kora katubata chinga kitoko chatwenda
Facebook wali twenda live, YouTube twenda live, bantu barigereria oyo moyo gokuna teba mura bari mbiye bari otumage toro. Lakini kero koronera ake enseira ne buya ndoira ne ebigeni aso bwate kageni kyao bwate moyegonde bwate club bwate resort bwate saba gani bate toka wakiwa tuko kwa hii ajiliyo amangana sikiza tunes mu bwate sikiza tunes matereta mange sana na no kwa bagengi twa ko sikiza tunes okay tubwati chord cha skida sikiza chinyinge sana amatereta abakoro baito bana beji town nini Johnson tubwate ndolere chestad okay ndolere chestad make sana tutarabeka ndole sikiza ndole members ya music copyright ndole members ya performance right start of Kenya ko Chris bado ndole ebyombere ndi biri music bitakeire otema tole kole chester now amangana sikiza twinzigane royalties chinde se bintu bindi kabigo chamuna basa band leader nkoboro mwasi yo kugochesa other members because abande bakotakana no yonde na arega yana sana evinte bikero bigocha tianda kwanza nginya batakere betonga ki uriyo takere kwanza aragenda YouTube kwanza ara subscribe ko sejibe senji subscribe extra yanga yo ninde subscribe ya member ko subscribe comment bonege subscription yeyamo YouTube abagusabusia extra no ligisabusia extra bado abagoto nyorabu nyora matairo tuna mange sana abwaro natoka tele live arolenga maheno montorio yugo kwana ko abune aro yondo chase YouTube YouTube ngwaka nere ne keombe kama ke online ke waka na babu ekaro abantu ba kurigereria bange abagusina baranya karakende mbara manyama ngana ekaro wate simire smartphone ekaro wate laptop wate iPad wate tablet tayari na mem abu YouTube ko yandalia ndio mem ando chimole mubwate rubu ngapi 1330 abantu bako babwate abumbali bako babwate wana tutakete bakine side aho ikawechiri buko mingo chabwe chimotu kanya twansira kanyara angeri ego bandi ngo tumerwere kende ko cha account asibone iga YouTube ya jako baka transa kutokana kulingana na kerengo kya banda bataraba bange okay now what is the secret to work on YouTube agera mategari ya igwe gera anya goko push ditangani bali bako bali subscribers bali ba members abanyagombe unaye wate ano already a member mutakaire ko ba kumuraba kiribusana ko chigoro karuma beji rusana ko chigoro bado muntu naro kwenda YouTube okunaiga sani ya chaka kai ko ikaita kaibere manyara rengo secho ko ni karanga ikwende obe kanso tigotika iko bado yo trato konya itakeiro origererie sani iri bakere entongere bakoro kunga watch time chingaki abantu bayire ko watch clip kyase YouTube igasa abantu abachirubusana angachirububere bakorigereria mpaka sano ni sano barigereri bakachiere abo bono okonya YouTube yanse batebanga chibese auto answer ko bara abantu mbe bakorigereria na YouTube chibese chichigo cha gwetera era abantu ababere abange ngwanza bari kubeka matangazo share advertisement amatangazo ari kama njita zitangazo ruwe sengenje sani kya abantu abanga bakorigereria ne kamba nero nere kale ko ngibinto biyaye tagete bibe kuo iri abantu bakona kurigereria musikio etera ningatinga na indungo antore gento gete chikamba neje jiwa na YouTube nera ya kale ya bana musiki so aso mwana muziki obwata subscribers ni 1100 baka band yigo se group yo nyalo chwesi nyingi yo bate milioni ya mona ari bya side na bata ategemena na mangana yo na tebanga ningende club so aba gusibe to ko bene college taisa buse yoka umwana ndo wese romo gusibe bate talent se band leon si abana musiki YouTube ka to mere link subscribe kera kiko costing ka tekende kanene koligererie gento kyo mwana uminto mugusia arosti usono musiki wetanji bando sinkeigo koligererie la yombu yale no subscribe karwa subscribe bas utakuwa umetusaidia egento kende ko ya music copyright South of Kenya ne kyombe kiko sangireria chibese kurwa ebirabu chigarime chichiro asi events mbalimbali ti resort ne bintu nebyo music copyright kare asangeri chibese chichaba bugie mesike ko buga sebigani mbalimbali ne birabu ne chigarime kerase omoisa ngo bekira bali tabato wakana anyo musiki onego kubuga mona ase kwerende osoito ko kubuga mona ase ga basangeri koru at the end of the day nkonya tulengeri engari ekero yachire tibayo tomaba se chigo chakaro kende mpesa chiko be ku account na ngo agutole list yengia sana ngaki
Otera kete ngwala te siringi flan. Otera kete ngwala te bato me email fa print sakali. Oto kuranga ne bani ngaki ya. Operate nja to te vento kenga niga. Na kero otera ma na wa correct. Kero monta at least or something. Okay. At the same time, Prisk nero performance rights side of Kenya. Yes. Ne ke ombege go chamana mune station ye inoga matera ya moko beka go chiambeo. Kero mwabe kreiga aso mutinyu mugima kero mubwinko wale chibesa gete yani kero gatera kwa bugire chidaeka go seni komi go seli koligima chibesa njire station ye wenda waka kero chajire performance rates of Kenya side of Kenya Prisk naro ngwaka ntuli na babu. Okay. At the same time ke omegero go CAM Kenya Association of Music Producers. Yes. CAM asi ababuki bali bawe soccer chisani bono mnantu dundo bwa producer got soccer dokuli jibe cheito osto kwa na wasani wetu mna amanyo nta kwa ende studio no to mende singi sana kero tu soccer ile sani yes bado anya tole chi member chia CAM na erango twakanere yes bunna chi producer chi musiki ntwa banyene ne chi producer chi bande ne chi producer bande bali ba soccer chi bande jindi ne bateri bande baro banyo lengeli ya so kare ya we give equally to our members che mbakuri sebo cha bridge kamba batanga mark me present gaki abakusabuse abude chikase ni kiane like Samuel Gisira emebwata bobe paka bridge kamburu che atabi ngano tolera abo komo. Thank you Joshua Munguru Ishmael Joshua timatingi ngo ira Munguru Ishmael omoro ke Joshua nyono kurusino choma ya mageto abone gari band forest akotebanga atotegerete gwitira online etu atanyne bubesa yani tegotengere now tiago tora ibiri uri mungwano ta kwanira ngo ikyanga ne peka chimba kanga ga ngo sanitize akibono ga chiri gatata na jogoro kwa tindaga chiwa mora tindaga chiuncha samarieta igongoro kwa Alex Ondieki Alex Ondieki bose maka enikinem ngoro ba kurukete maka sokro ya na korale ukayaga ubo kimo buta butinga andenga makayagi akarwanga wa kwa nga maka akingor kurumaka. Okay, now inki ba abago sabusia ndi kwa soeto alitanga ndio turamanya ndi kwa soeto sawa usabusia yes na soeto 2010 gomne go chaka nori 2010 onde inki yako konyire gwikira bone turaga gutambukiria uturamanya ngi yako konyire mumuro ora nkonyire yes andu no montomore. Okay ngongare be sen konkonyira se konkonya yes atatiga obokonyi bwana go singe njankonyire ali mondo ngo tikoro kingongonyira ngana iga njibwe kanima etena mungane mbo maitenga kiora to sukria seketa sini. Okay tatiga lendo turaikera bintu bia yes na pandi turaikera bintu bionye ndiye nera bikerire yes kali yake to kanyora kaiga usanga tole. Okay na ari no monto musiboku yes nkoruare yes kariaga ke anya tokonyore sabune no 200 konte bia risa neji monto nyego bandi ende anya go chete benga mbuyo gotera nchwangu karato tere aga no gotera ko inje wano moralie na ra tera tasini ni kurmaya epandi ane ale kurkumiri chuni ngeke tu ale kutumia chi compact momoro ante inga ni wetu tuchuine nae ebo kantaranga gotera nkarenga linga kilio bwinje mbwalenge nkarenga liacha konte ninje na sokirie gento kalikote konsari ngachinga wa komba tijigasira umuro acha kandangiria ante ndo kirina tete no keroche yes ngamate biembo nange yo kero yes kanyorina bwato uri musiki tuli kwegemeria musiki no kwero yes na kendi kyo sino kwero no atari musiki woka kata matene ira ni rense ina wete tikware onte mbiamono ngachanga muchoin yes ono tuli moja kwa moja pakengo Jine kesaro zikate zitaka chise kubile bila mancho matakara li magana magia ngo chichare senchera yoko ya chuta bade na ntuma komenta bana bagusabusia none chide kamera ungibire ga tokora korere kyagara bacha late ya sinini amutura manyanga kare ya nei ewe kerada lengo ke hola la echuata de pa comandar Kongo Kisi FM 94.1 na M19 MC Fast
mutasa yera so. Oyo ni bago yo mama mutasa. Wa fue mbele sana. Tubanyo ndio na ngoto kama